Ekio buya chireni chiabo chiabwenerete gosiekwa, korende ekeombe keria gia Communication Authority igo kia ritirana inche nkorokwa Vincent Onyancha. Na tochake korwa ase ensemo ya siasa tomorekere ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba oyokorigia ekerogo ki'obojumbe korwa ase ensemo eyio Jair Onsare goetera ase ekiama kia UPA nigo atebire buna nare tare kobwatana namenye korwa ase ensemo eyio eri koeneki buna ngochia are koba omorai bw'ensemo eyio nigo chingaki echi aborire abanto bonsi komobwatia buna omoriki oito Brian Saginisena agotomanyia. Magega y'omogavana bw'Ekaunti ya Nyamira omosike Amos Nyaribo, oyio boigo ore omorai bw'ekiama kia United Progressive Alliance Party, UPA, komanyekania bene ekiama ekio rituko ria Jumatano ase omoyega oariganetigwe ase Ekaunti ya Nyamira, oyio boigo oretete amo ababwatani b'ekiama ekio, nigo bono oyokorigia obojumbe bwa Nyaribari Masaba goetera ekiama ekio omosike Joel Onsare Gesuka aesokire na gotegia ekiama ekio Anene mono ababwatani baye bakoragwa nomowaziri bw'oborendi bwa ime omosike Doctor Fred Matiang'i, ase bono achikire kobaraa abanyaribari na kobasoyia ase esaiga enyia y'omogusii. Korende kare chi'abanto baito batware omorembe ase chingaki echi chie chikura, twatwarire abanto mbabare ase ebiama ao ao, na inche ekiama kiane nteneine nakerokio nekiama kia UPA, ngosaba ng'a abanto baminto nabarabwo banche koagacha gotoagachesia ekeombe eke iga esaiga y'omogusii. Gesuka nigo bono achikire gochia kobeka ebikoroto bi'omochumbe o bono Nyaribari Masaba omosike Ezekiel Machogu ase okogendereria gokinia ebirengo bi'obogima bw'abanyaribari, anene mono gokinia ebirengo bie chisemi ensemo eyio. Ebikoroto biria abekire ase ogokora egasi Nyaribari nabo nkobibeka naende nabo bikong'isana. Ase ogokorera abanyaribari emeremo, naende nimbe nobomaene ng'a emeremo ya nyaribari eria ere emenene erengete omochumbe, ninteme koyekora buna econstitution ya Kenya egoteba, egere totware equitable distribution of resources to all wards chia nyaribari masaba, abanto bonsi banyore oborai obuya. Chingaki echi echio Nigo gesuka amotogirie omosike Matiang'i ase okogenderera kobwatania abagusii, abwo ase boigo achikire gochia kobwatesia obomo bwa Azimio One Kenya Alliance ase eganga y'okoraa ense eye iga goetera omosike Raila Odinga. Nerebe ng'a goetera ase esaiga eye iga, oyominto Fred Matiang'i our CS Interior nere nario arache konyora ribaga Ase obobui boria toramoe goetera ase abanto abange, abachumbe, aba MCA kobua ekerogo eke iga korwa Gusii ne chinsinyo chinde, naintwe tomoe ribaga ase agochia gotenena, ase togochia gotenena twensi, naintwe koboria abanto baminto baria bagochia korosia eserekari, buna eserekari toroche iga ng'a ase eroche gochia, iga eroche gochia Azimio, naende gotebia abanto baminto ng'a inawezekana. Na intwe ntochie gotigwa isiko, naende oyominto Matiang'i nere orache koba omanyire amang'ana amange, orache gototebia ng'a ng'ai ebinto bikororwa gochia. Gingoripoteria Ndizi TV, eretere ane Brian Sagini Isena. Mbuya mono omoriki oito Brian Sagini Isena ase orobocho rwa ase enchera y'oboikeranu. Bono togotigana nere Brian Sagini Isena Tomorekere amang'ana a siasa ande mono ase ensemo ya UDA, abwo ase babere bagotwara obochori bw'emegozi nominations obwago babere bogokorekana ase chinsemo ao ao. Nigo abande bababeire bakogokera egetambo kere ekio korende abange nigo bemurunganire enchera obochori bwa UDA gose nominations bwabere bogokorekana ase chinsemo ao ao. Roboti orwo ase enchera y'obwagare omoriki oito Ndemo Stephen nigo atwarigeneretie. Gati y'ebitiiro ase mwanasiasa onde bwensi okorigia ekerogo ase obochori, na ogoikeera etiketi y'ekiama kiaye. Gati y'abaroneri ba Gusii buna chingongo chinde chia Kenya, mbanyareti kogokera chinchera chi'okwenena chitiketi buna okoigwanana gati y'abarwanereri, consensus, okoenanwa gwe chitiketi eyemo ase eyemo, direct nomination, na gotumeka chikura chi'amaoni gose opinion polls. Iga ekero eparty egoteba ng'a nkoera oyomo without consulting others, igo toigwete ng'a oyo nomoichano, eye ne. Nokoruta esike democracy eria ODM etenerete. Iga egento keria twatebigwe na Catherine Muma gekorokwa consensus, ntogetageti, twabeire tayari, twebangire, ne chikura totagete chiekwe, abanto bachore abanto babo through democracy eria ere constitution article one. Ng'aki bono togokorerwa nomination totaraitaba abanyene ekiagera abasacha bande mbarenge ororo? Ntori gochorerwa, igo twatagete bachiche aiga, oyokobua abwerwe aiga, tomanye oyio twachorire norori oyo. Magega ye chinchera chinyinge chi'okoenana etiketi gosinya, nigo ebiama bia ODM na UDA bianyara koarigania chikura chia mchujo chimanyekaine buna nominations. Nonya igo, emechando emenge y'okoeneki buna chikura echio ngokorekana chire ase obotoereru, nchiarorekanete ase chinsemo chinyinge, eyio abaronereri b'ebirogo na abaaki chikura batagokerete. Ekero nachire iga goaka ekura ya mochucho, bagontebia etigete riane ndiyo mpaka naichanire sana, nakumirie sana egento ekio, bono inche nachire na ekura ting'ageti lakini barekebisha amang'ana ayio barete erieta riane ng'akere omorai. Ekiama keria gi'ODM korwa igoro kebwatekane buya iga, getoretere chikura chia mochucho ase omorembe, toake tobue chikura twechorere omorai oito. Chikura ndoche iga chigendererete buya. Seito ngeka twatarire na amagoro mpaka ebituo binde mbigendererete, bono twasinyirwe eshida ere gekomu aro ninki, kera ase abanto mbagendererete, abwo ng'aki eshida yatoka. Ase okong'usana na kware okonge, nigo boiteneri ne chibodi chi'obochori chi'ebiama bia ODM na UDA baenegeti buna ngotumeka bare chinchera chia bene chi'ogokiania riberera ria kisiasa chinsemo echio, erio riraatane nebiama semingia chitatumegeti. We've had to postpone a few areas that the chair of the board has announced here and we've had challenges in between 100 and 200 polling centers out of the 16,000. Magega y'ebiama kwenana chitiketi chi'okorwanerera ebirogo ase chinsemo chionsi chia Kenya, nigo bono abairuruki chibendera abwo baraumerane nabamwabo korwa ebiama binde ase obochori obonene. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Ndemo Steven. Mbuya mono omoriki Ndemo Steven ase orobochi rwa ase enchera y'oboikeranu bono gotigara boigo ase amang'ana arengete na siasa komorekera ase ekiama kia UDA Bernard Mogaka oyio obete gakobua obochori oboke bwa Imigozi nominations ase eward ase eward ya Township egotoka ime y'ecounty ya Nyamira nigo atebire nare nokwegena ase obochori obonene bore bosio nache koba omorae ase eward eyio ya Township egotoka ase ecounty ya Nyamira. Nigo chingaki echi abeire gakoboria amenye korwa ase ensemo eyio konyara komobwatia anene ase obochori obonene bore bosio. Mimi naitwa Ben Mogaka. Leo nilikuwa nashiriki katika shindano la nominations katika ward yetu ya Township Ward. Na leo nimetangazwa kama mshindi wa hizo nominations za UDA hapa Township Ward. Ifikapo mwezi wa 8 tarehe 9 mimi ndio nitapeperusha hiyo bendera ya UDA menya na wale wengine wa Azimio. I believe it's the best party na watu wote hao young people waingie huko ndani, tuchape kazi pamoja, ili mambo ya bottom up, tusaidie mama mboga na watu wa bodaboda na watu wote ili Na omonyakerobo o Third Key Jonathan Momanyi onyango korwa ase county ya Kisii nigo bono anyarega kwebwaterana nensemo ya siasa nigo atebire buna eganga yaye nogochia korwanerera ekerogo kiobo MCA korwa ase ward ya Kisii Central egento aborie abamenyi bense banyare komobwatia anene ekero agochia goetenenera ere bieka buna independent candidate oroboti orwo ase enchera yoboikeranu. Omonyakerobo o Third Key, Jonathan Momanyi Onyambu, nigo atebire agochia korigia ekerogo ki'obo MCA ase eward ya Kisii Central, ase atebire buna okwo nokogania kw'abwatani baye abwo bamosugumire erio korigia ekerogo ekio. Igo nasugumirwe mono nabanto baria bang'anchete, bantebirie ng'a ntenene obo MCA Kisii Central, esauri iga iga Central nao nabeire ngokuna chinkoro chi'abanto abange. I'm a chairman of a third key community based organization, as you are aware twabere togokora ebinto ebinge including a birthday yane last year ningwakire eserekari mbuya mono. Nagete police station erangi ya Kisii Central and ngakonywa na community, abanto ba community nabo naakanete bakang'akera, but I will give this thanks to Charles Matoke and the Matoke family coz nabo bamfundeti so that I realize my dream ya ogokonya abana baria ne chisemi chiria chikoba chikororekana chingiya. Nigo chingaki echi atebire buna gati ya baria bakorigia ekerogo ekio ime ya Kisii Central, Wilfred Monyenye na Kefa Mogaka amo nabande, nare tayari gokora emeremo nabarabwo, korende nigo amaonchorerio aganeirie ase ward ya Kisii Central. For example, omonto nabo are komboria ng'a bono aye ng'o okomanyete, I have grown in this town. Monyenye, Monyenye nomosani one naende enga ange my father figure, Murefu nomosani one, iga akondoka omoswahili. So these are people tomanyaine in this town. So if tonyore right leaders, right leadership in Kisii County, eh, nabo togochenchia ecounty eye. Asamentire buna ogotenena kwaye buna independent candidate nigo arigetie abasae nabarobwo koinyorera ribaga erio korwa oborai ase ecounty ya Kisii. Naende inche ogosoa kwane as an independent candidate, Tindochi ng'a nkorente any animosity gose obobe ase etown. It's only that I'm spicing up etown eye eboke ng'a naki, obogambi nabo ogocha gochenchia eround eye because twabeire tokore korera igoro ya generational change. Jonathan nigo atebire buna nachie korigereria amang'ana e chisemi Kobasiira abana batari kwenyara gati y'ayande amange. Boigo aya nigo agocha magega y'abarwanire batabwati ebiama gose independent candidates goika ase ekegambero rituko ria igoro ase okogania kwabo baegwe ribaga ase okorosia obomo bwabo bwa gesiasa. Vincent Onyancha, Ndizi TV, emesa y'amang'ana amayia. Na omoriki obotambe ase wizara y'obochenu Susan Mochache nigo atebire buna eserikali nigo yabekire ensemo chibilioni isano nemo echigo chigosira omoroberio bwa NHIF ase okorikia chinka chitari kwenyara. Koreng'ana Susan Mochache nigo atebire goika bono iga chinka emilioni emo nigo chiabere chigokonyeka korwa ase omoroberio oyio ase baigo barigeti gochi korika chinka chinde chilifu chimia ibere amo nemerongo ebere. Koreng'ana mochache nigo amentire buna eserekari goetera ase omoroberio oyio nigo egochia korikia chinka chimilioni inye. Lakini usajili huu sasa hivi ambao tumeanza na familia milioni moja na mwaka huu tunaongeza familia 220,000 ni safari ambayo tumeanza ambayo serikali inalenga kuwasajili wale ambao hawajiwezi. Na kwa sababu ya shughuli hiyo serikali ilitenga imetenga shilingi bilioni 6 ambazo tayari zimeshalipwa kwenye shirika kuu la bima la afya NHIF, ili wale ambao wamesajiliwa ambao tulikuwa tumelenga milioni 1 waweze kupata huduma hizo. Na gotigana nayio abaraiyo abasubati korwa ase ense ya Kenya bono nigo baganirie Azimio One Kenya koimokia egetambokero na komoa omosubati Martha Karua ribaga riokobwatana na Raila Amolo Odinga anere gochia koba omobwatani oye ase ensemo yokorigia chikura buna erunning mate yaye ase obochori obonene bore bosio. Abaraiyo aba abasubati ekero baumerana rituko ria rero nigo bateba buna chingaki echi nigo omoraai ekero agochia korwa ase ekiama gia ODM Boigo nigo omosubati abonete koigwa ribaga ri'abene erikomokonya Raila Amolo Odinga ase okonyara gosukia eserekari ekero obochori obonene bogochia gokorekana. Chingaki echi Karua nigo ateba buna ense ya Kenya nigo ere engiya korende nigo ebwenerete abarai bare abaronge. We are a great country with a lot of resources both human and otherwise but we are a country with a deficit of good leadership, uongozi bora. We are a country with deficit of trust, deficit of leaders of integrity, deficit of value-based leadership. And when we talk of a deficit in the leadership, don't you forget that it is we, the voters, who select from among us the leaders. It means as a country we have lowered the bar and we have accepted that anything goes. And that is why all manner of persons can stand before you and seek your vote, and you will lend your ears. Na chingaki echio omorai bwense omosike Uhuru Kenyatta nigo anyarire gakoboria abakenya bonsi koaneki buna nkobachora bare abarai baria barache kobaikerania amagenderero ande nase obochori obonene bore bosio. Omorai bwense omosike Uhuru Kenyatta nigo atebirie buna echi naye chingaki abakenya bamaete kobwaterana ase okorua obokoreri bwabo ande kobachora abarai baria babwate egango engiya ase ogochia kobakonya abanto bonsi. Nigo Uhuru Kenyatta ayakwanete rituko ria igoro magega yokoumerana N'Abaisilamu ase abasabare b'Abaisilamu ase enyomba y'oborai ya State House ime y'omochie o Nairobi. Chingaki echio nigo abagandereti Abakristo bonsi amaya chingaki echiga chia Easter. Tuna amani. Tuna maendeleo ambaye tumeweza kufanya pamoja. Tuko na umoja na wananchi wako na uhuru na demokrasia ya kusema yale ambayo anataka, lakini zaidi wananchi wa Jamhuri ya Kenya wana uhuru wa kuabudu na kuheshimika na dini zote kukubaliwa bila pingamizi ama ubaguzi. Na hiyo ndiyo msingi wa taifa. Hiyo ndiyo msingi wa taifa. The fact that any Kenyan, wherever you may be, whatever your color, whatever your race, whatever your religion, whatever your gender, that you are free and feel that Kenya is your home. That is the basic essence of a society that is moving in the right direction. Kazi ya kujenga taifa sio rahisi vile watu hufikiria. Sio rahisi, ina mawimbi mingi, ina mawimbi mingi, and it requires a steady hand, not a hand that looks at everything from a selfish point of view, not a hand that rather than seek to resolve problems, you seek to look for somebody to blame. Now, if you're looking for somebody to blame instead of fixing a problem, how can you be a problem solver? You are a problem identifier. Yeah? And this country requires problem solvers. Kwa sababu hakuna, hakuna siku hakutakuwa shida, kutakuwa shida. Tunaelewana? So you need people who are willing to pull together and solve problems. Solve problems. Because that is the only way a country develops. Naboigo chingaki chi'abarai b'Abaisilamu nigo bachakire bene chinkwana enchera obochori bogochia gokorekana ase omotienyi o gatano na gatato, nigo batebire buna ebagochia koenekia chinsemo chionsi nkonyara bare bakoraria omorembe erio konyara koenekia chikura echio ngokorwa chire ase enchera y'omorembe bura-buru chinde chionsi chitaiyo. The agenda you have of unifying the nation and today you have brought us here as a community that is a great agenda. You'll be rewarded by the Almighty God and I believe this is the right agenda you are doing. So nataka nikwambie kama Muislamu kutuita hapa, unatambua kama Kenya ni nchi ya dini zote. The Muslim leaders have begun a countrywide consultations on how to participate appropriately in the coming elections. After these countrywide consultations, which, Your Excellency, for your information, we have already had consultations in Nairobi, we have done consultations at the coast, and soon we are going to the northeast and the rest of the country with the aim of actually appreciating the challenges the community is facing and identifying possible partners and friends that we can work together to transform this country going forward. As we enter this last phase of electioneering process, we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to guide and grant you, Your Excellency, with wisdom and fortitude to take our nation through a peaceful transition in the next political administration. Na gati y'ababwatani b'ekiama kia UDA nigo baika ase amagacho y'ekiama eke ime y'omochie o Nairobi Hustler Centre erio konyara korwa okomurungania kwabo enchera obochori oboke bwa ime gose nominations bwabere bogokorekana ase chinsemo ao ao. Gati yabo nigo bateba buna obochori obwo mbonyarete bogokorwa ase enchera engiya ekero keria bagania obochori obwo konyara koirorigwa erio bonyare gokorwa ase enchera etari y'ogwanchereria. Nigo chingaki echi bateba buna onye obochori mbori gochia koirora chinsemo ao ao Igo chikwabetereria kong'anya korwa ase ekiama kia UDA, boigo kwebwatania gochia ase ekiama kende. Kwa mheshimiwa anaitwa Mheshimiwa Dennis Kenare na mimi niko hapa leo katika kituo kikuu ama makao makuu ya UDA hapa Hustler Center kuleta malalamishi yangu na malalamishi ya wale competitors ambao tulikuwa nao kule Westlands mahali ambapo panaitwa Karura Ward. Kumekuwa na maaspirants wanne, mimi nikiwa mmoja. Tuko na mheshimiwa Naomi Susa na pia tuko na mheshimiwa Peter Wakori na mheshimiwa Njoroge Mahende. Wakati tulipoingia pale katika kituo, jambo la kwanza tulipata ya kwamba all presiding officers walikuwa ni diehards wa Njoroge Mahende ambaye alikuwa pia ni competitor wetu. Ukiangalia pale kwa clerks, actually inakuwa sisi tulisense ya kwamba kuna kitu iko pale inaendelea na haikukuwa ni mzuri. Hata wanapo, tunaposema sisi kama mahasla tupangwingwi, tulikuwa tumepangwa kuanzia asubuhi na sisi tukaanza kukua macho, tukaanza kuzunguka round tukiangalia mambo itaendaje. Ikafika wakati ambapo tulishika kura ambazo zimetikiwa jina Mahende, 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 na hizo, hizo kura ambazo tulizishika tuliweza pia OCS wa Muthaiga alikuja na kumshika, na sisi tunataka kusema hivi, chama ilituhakikishia kwamba kutakuwa na free fair na credible nominations, lakini kesho hiyo fair ambayo tumeangalia leo tunaona ni kama ilikuwa ya transport. Sisi tunataka tuwaambie hivi, tuko imara, tumekataa uchaguzi ya Karura Ward. Kama viongozi wa Karura tunahitaji fresh nominations, na kama kuna hatua ambayo itachukuliwa dhidi ya huyo mwizi ambaye bila shaka amekuja akahonga mapolisi, amehonga maclerks, amehonga ma-POs, wote ni wake. Sisi tunasema kwamba hatukubali hiyo uchaguzi, na party tuhakikishie kama hawakukuwa wamejipanga, tuende kwenye tunaenda. Na omo county commissioner korwa ase ekaunti ya ya Embu Edison Nyale nigo atabire buna barabwo buna ensemo y'oborende mbare gochia goesonania ase obochori bwa ime gose nominations bwa ebiama nigo batebire buna eganga yabo nokoenekia na omorembe noro ase chinsemo chionsi korende tari goesonania na amang'ana a siasa nigo chingaki echi anyarire gakorwa ogokura ogotindi gochia ase abanasiasa baria baranyorwe bagotora na omorembe ekero keria obochori bogenderete koroberigwa. We, the government, we are not and we shall not interfere with party primaries. Our key mandate is just to provide enabling environment and ensure security of all the polling centers, tallying centers, and party primaries proceed on uninterrupted. Embu County has been and is a peaceful county that embraces diversity of political views and thrives in harmonious coexistence. The county has so far experienced emerging political violence perpetuated by hired goons and, to great extent, political aspirants themselves. We have established as a county stakeholders coordination and consultation committees that has mapped the security threats and developed mitigation measures against such threats, political violence being one of the major threats so far identified. Na gotsigana noroboti ore ekiombe ekemo korwa ase ekaunti ya Nakuru nigo giachire amo na kobwaterana amo nebiombe binde ase eganga yokonyara gosira oboremi bwa amauga ase ensemo eyio. Nigo chingaki echi banyarire bakoboria abaremi korwa ase ensemo ye ekaunti ya Nakuru gocha ase obwamo erio konyara konyora amaegerio na enchera yokonyara gokinia ekemeri kiamauga. Miss Peter Wanjala Palanga. I'm the national chairman of a union called Kenya Export Floricultural, Horticultural and Allied Workers Union. This is a newly formed union. We started registering of this union by 2014. But over some time we have had some court issues. We've battled it up with our brother Atwoli who had objected its registration. As we've continued on to move on, we've tried to get to recruit members. And here specifically where we are, I'm proud to mention that as a union, this is a milestone that we have achieved today. We registered or we entered into an agreement, that's collective bargaining agreement, with this firm called Floraola by February. It has been hence been registered through the industrial courts and therefore it's a legitimate document. This is the one kind of document that we have achieved and we have no doubt in our minds as a union that this is an eye-opener to other stakeholders. Our union has been registered to draw membership from floriculture and horticultural industries, the avocado and the flower sector specifically. Unlike the other union that gets into other entities, other properties like SISO and all that, this is a union specifically for floricultural and allied and, and horticultural industry. Mwanche omorigereria bono chitariki buna echia rero omotienyi buna oyo rero buna botambe egento ekiya gose ekebe ngiakorekanete ase ensemo gete ase omwaka o 1865 omwaka bw'elifu eyemo chimia isano na isato emerongo etano nomo na etano chitariki buna echia rero chire chitariki ikomi na isano omotienyi o kane nari bono omorai bw'ense ya America o ikomi na gatano na rimo omanyekanete buna Abraham Lincoln oyio obete kagwakwa risasi buna rituko ria igoro chiarenge chitariki ikomi na inye botuko agakwa risasi Ekero chiaba chitariki ikomi na isano ense eyemo ya mambia, akamanya gosiria obogima bwaye. Magega y'ogosoa ase obogambi omwaka o 1861, omwaka o 1865 chitariki ikomi na inye, omotienyi o kane agakwa risasi ri'omotwe, korende chitariki ikomi na isano ense eyemo ya mambia agasiria obogima bwaye. Igo chitariki buna echia rero, omotienyi buna oyo rero, omwaka o 1865, nario omoraai o ikomi na gatano na rimo bw'ense ya America Abraham Lincoln Asiretie obogima bwaye. Ayio nayakorekanete ase engaki eyio mbuya mono ase ogochora gotengera Ndizi TV obwansu bw'omogusii baria bonsi twabwaterana ase emesa y'amang'ana amaya nkobakera mbuya mono naboigo oria twabwaterana korwa ase omonwa bw'ebimanyererio iga akorokwa Joshua Auta tobwati goetera ase ensemo yaito y'emtandao ensemo ya Facebook tonyore buna Ndizi TV News Naboigo ensemo eria ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News tomerane engaki ende tware oborigereria obuya naboigo obotengeria obuya amo ya Ndizi TV barimo konde sabato rituko ria nkio sabato enchenu naboigo tomerane egezinga rituko ria Jumapili riterane nkorokwa Vincent Onyancha. Soa ase omotandao ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News abwo nokonyora chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Omwaka bw'echilifu ibere na emerongo.